Yo? Ma rê qesey kena, no namê nîne çik o? No, Pet, Pet Kavaton, Eza, MJ, MJ, Lloyd. Yanî çik ê yanî? He? Ya. Yanî na oyuncağê to xo ra nîyê? He? Na. Ya. Tu zonê ma zonena hene ma? Ya. Zonê ma kam to rê salix da? Pîyê to? Ya. Moa to to de qesey kena? Ya. Se vana to ra? To ra se vana moa to, çitur to de qesey kena? Çitur venga to dana? Moa mi sena kar. Sona kar? Ya. Sene kar de gurena? Bekaray. Bekaray? Ya. Bekaray çik o? Yanî çinay ser o gurenê? Bekaray. Zof milet gureno. Zof milet gureno uza? Ya. Hem pîyê mi tara de karo esto. Hem wazeno, çik wazeno. Çi wazeno? Kar, pîyê mi kar tara de keno. Ya. Ya. Ma ti to şiya welat? Şiya Dêrsim? Ya. Rindek o, çitur o? Geto. Şiya Xozat yek? Yê sima dewa sima kotî ya? Dewa çê pîyê to kotî ya? Xozat der a? Xozat der a. Namê xo çik o? Namê dewa pîyê to çik o, yanî dewa sima? To ci ra pers kerd to? Nêzonon. Nêzonena? Namê kalikê to? Namê dêka to Mexpula wa. Namê kalikê to Wusif o. Nika de to de to a zonê ma qesey keno dîya? Ya. Ya? Ha. Ama vano pîyê mi salix dune. Ma de, mi de jede mi moa xo rê qesey keno. Ya. Ha. Jede mi moa xo rê qesey keno. Nika dîya na ke qesey kena çikê tu ya? He? A çikê tu ya? He? Çikê tu ya? Kam a? Nena min a. Nena tu ya? Ya. Dêka tu ya yanî? Ya. He, dêka xo ra has kena? Hem moa mi de eyrî nena, moa mi eyrî moa ey a. Na moa moa tu ya? Nîyo, moa mi uza de. Moa ey a. Nika moa to çêna na wa? Moa ey a, neno moa ey a, moa mi, hem moa mi, kesketo min o. Ha. A moa de ya vana, a moa min a. Tamam, na dêka tu ya. Vana na dêka mi moa da, a moa min a. Heya, na dêka tu ya. Nika na dêka to, to rê saniku qesey kena, saniku? Ti saniku zonna? Ci rê to saniku qesey kena? Çiroke yena. Çiroke yena. Çiroke? Nika çiroke çik a? Nêzonon. O çond o? Panc. Çond, ala rê bimore. Ju, di, hîrê, çar, nene, moa mi. Ala se bimore. Nika no çik o? Ju. Ju. Di. Hîrê. Çar. Çar. Panc. Panc. Dest to bîbî ya. No? Ses. Ses. No? Hot. No? Heşt. No? 10. New. New. No? 10. 10. Ha. Ya. 10 o. O 10 o, 12, 13 hen sonene ma. Nano kutikê ney çik o acaba? Kutikê to esto? Nîyo. Çin o? Xora zî Katze. Çi? Pisinga to esta? Ya. Pisingu ra has kena? Ya. Jêde kutku ra has kena, pisingu ra has kena? Sekon sî vazir. Elvis ma, Elvis o. Elvis? Ya. Namê pisinga to Elvis a? Ya. Allah Allah. He, namê xo rindek o ya. Tamam, lew nan to ra. Bimane weşîye de. Ya, bimane weşîye de. Tik dest ra sane.